hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve ngaˬ hui haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a ponˬ laˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ htawˇ maˇ maˇ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ chi teˇ shiˉ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ tawˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh na shaˍ. Awˬ lawn peu teˇ taw, Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, awˬ taw ehˉ 22 te leh 24 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, awˬ taw ehˉ 22 te leh 24 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ ba la leh mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, awˬ taw ehˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, awˬ taw ehˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh ciˇ k'ai ve chaw lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ ca ve chaw hui htaꞈ awˬ bon piˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ g'a yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, nyi ma taˍ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ le. Nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ ve htaꞈ peu daꞈ e ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ peu daꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn ma ngaˬ hui g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ lehˬ, kanˉ hpehꞈ hpawˇ daꞈ ve hpawˇ lo caw leh dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve nyi ma uˉ peunˍ ve awˬ g'aˇ hehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha kuiˬ k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ hk'aˬ hk'e le ve g'a mawˬ ve htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, a ciˉ kaꞈ maˇ kawˆ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ te k'o hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh te a k'o lehˬ, maˇ kanˉ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, kanˉ hpehꞈ tuˬ tiˉ cawˬ ve taˇ dawˇ ha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o lehˬ, ngaˬ hui nyi ma taˍ puiˉ ve yoˬ le. Ha kuiˬ k'aˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ g'uiˬ htaꞈ mawˬ ve teˇ g'aˇ htaˇ htawˇ, chi ve lehˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ taˍ puiˉ ve yoˬ, hkanˍ yuˬ puiˉ ve yoˬ le. Hk'e te leh, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ hk'e daꞈ ve hpawˇ caw dawˇ k'ai nyi k'ai ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ pon nyi ma nyiˉ ve nyi ma luˬ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ tcuh ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ lehˬ awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi hk'e le daꞈ ve hpawˇ hpehꞈ ve hpawˇ caw dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e maˇ ponˬ maˇ leuˉ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a dehꞈ maˇ gu faˍ hk'a dehꞈ maˇ gu a ve htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve htawˇ maˇ k'oˆ leh, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hto li chiꞈ li te k'ai puiˉ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ cawˬ ve i ve htaꞈ pa taw leh le, ha kuiˬ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ gu faˍ leh k'awꞈ te hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ maˇ k'oˆ leh, hk'a lehˬ gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ i k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi hk'e le daꞈ ve hpawˇ ceh tiˉ caw dawˇ nyi k'ai leh, hpehꞈ ve hpawˇ ceh tiˉ caw dawˇ nyi a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ laˇ htawˇ kaꞈ, shu aꞈ kehˉ kaꞈ nyi ma k'awꞈ luˬ puiˉ jaˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi hk'e teˇ hpaˍ ha lehˬ hkawˇ yaw leh ha lehˬ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, daꞈ ve hpawˇ caw dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, shu htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ k'aˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ yawˇ awˬ pon haˍ la ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o, yawˇ ha lehˬ ve awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e tawꞈ tuˬ hk'e kaꞈ k'ai ve yoˬ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e, ce k'ai hpawˇ ve htaꞈ tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ le. Ha kuiˬ maˇ k'oˆ, sha kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpuˇ a laˇ ve htawˇ kaꞈ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ-o ve hehˉ, ngaˬ hui te ve lehˬ maˇ cawˇ ve hehˉ, ngaˬ hui lehˬ maˇ te k'ai cawˇ ve hehˉ, ngaˬ hui lehˬ luˬ suh sheˆ suh ve yoˬ hehˉ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ ce ve hpawˇ lo tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ le. Ha kuiˬ g'a mawˬ ve ha kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ le, ponˬ k'ai maˇ g'a-o ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ ga laˇ-o ve naˍ maˇ shiˍ-oꞈ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ chehˇ-o ve naˍ maˇ shiˍ-oꞈ, maˇ kaˇ-o ve naˍ maˇ shiˍ-oꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi puiˉ ve yoˬ le. Dawˇ i puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha piˇ taˍ ve cheuˬ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, yuˬ tawˆ la leh awˬ hk'e G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la g'a tuˬ te maˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nyi ma chi hk'e le cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ le, yawˇ shaˍ tiꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ cawˬ taˍ ve shaˍ tiꞈ hk'a shuˍ hk'a leh gu faˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ tcuh g'a ve yoˬ le. Yawˇ laiˉ ceuˬ hk'a hpoꞈ-ehˍ dawˇ nyi puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, dawˇ cheˆ ve teˇ ceuˬ te laˇ htawˇ kaꞈ le, daꞈ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tawˆ la tcuh g'a ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˇ oˬ ve chaw yaˇ ve dawˇ nyi hk'aˇ hk'e, chi daꞈ ve hpawˇ cawˬ dawˇ nyi k'ai ve nyi ma leh, ce k'ai hpawˇ tiˉ dawˇ nyi k'ai ve nyi ma chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e hk'a hawehˉ te leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hk'a cawˇ hk'a hawehˬ nyi ma taˍ puiˉ k'o hk'e, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ hk'e le maˇ heˆ awˬ lehˬ. Hk'aˬ hk'e le ve nyi ma cawˬ htaˇ, mawˇ chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ taw peuˬ teˇ taw g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law puiˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ teˇ taw peuˬ teˇ taw ha lehˬ ve awˬ bon, daꞈ ve awˬ bon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ lehˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a lehˬ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ shehˆ maˍ teh leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ lawn lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hpanˍ taˍ ve sha hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, piˇ laˇ gaˇ ve, piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ lehˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, tawˇ ehˉ 6 teˇ hk'aˇ lo g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ leh, yawˇ geh lo ceh tiˉ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ laˬ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ lehˬ. Chi hk'e leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shiˍ ve ceh tiˉ peuˬ ve maˇ heˆ te leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, yaw ve hk'a peu-eˬ kaꞈ pa k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ lehˬ. Daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ law taˍ ve shawˉ pawˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma chehˇ sha tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, dawˇ puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve, awˬ to chehˇ sha tuˬ kaꞈ a yeˇ teh puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ le, awˬ to chehˇ sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh, kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a leh te k'ai g'a ve htaꞈ pa taw leh, hpu shi mawˇ ceˬ paw la sha la tuˬ htawˇ yawˇ awˬ pon sha la ve yoˬ le. Chi ceh tiˉ leuˉ leh peu-eˬ ve laˇ k'o k'o maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha geh lo g'a ve dawˇ law kuiˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve paw sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ maˇ k'aoˍ maˍ piˇ leh maˇ k'oˆ maˍ piˇ leh chehˇ maˇ g'a ve yoˬ le. G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn shu teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ k'aoˍ maˍ k'oˆ maˍ piˇ gaˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ bvuhˬ k'ai tcuh gaˇ ve awˬ bon teˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e ceh teˇ te leh ngaˬ hui chaw dawˇ law, G'uiˬsha hk'aw lo cawˬ ve dawˇ law ve chi awˬ ceuˬ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'e dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a taˆ ve awˬ vuiˬ hehnˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ k'ai leh dawˇ law puiˉ ve nyi ma kaꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi ma hk'aw dawˇ keu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma kaꞈ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, dawˇ law puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ la le k'o k'o hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ, G'uiˬsha ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, haꞈ pehnˇ ha k'aˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve k'ai-oˬ ve dawˇ law maˇ puiˉ ve nyi ma k'awꞈ teꞈ la nawˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ leh, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo leh, teˇ haˉ le le G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ e leh dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve daꞈ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ leh, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htawˇ awˬ bon maˇ maˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ naꞈ laˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve, tiꞈ hteˇ liꞈ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ k'uˉ hk'aw lo bvuhꞈ keu-a leh tawˇ-a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, dawˇ haˍ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ nuˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Te leh shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ g'a peuˬ. G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ kaꞈ te puiˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ tcuh laˇ taˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha geh teˇ geh pawˆ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi kuˬ chehˇ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ taw ehˉ 38 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te gaˇ ve yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ te ve maˇ heˆ te leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htawˇ kaꞈ le, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te tuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ le. Yawˇ hpanˍ taˍ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ leh shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ leh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'ai gaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ le, G'uiˬsha geh hk'aˬ hk'e kanˉ te tuˬ, hk'aˬ hk'e le kanˉ te g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve te ve taˇ heꞈ yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ le, shu awˬ pon dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ tawˇ yaw piˇ puiˉ tuˬ, caˉ daꞈ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ awˉ lawˉ peu ca ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon htawˇ dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ le, g'a hpuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e cawˬ haˍ ve htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ daꞈ ve hpawˇ cawˬ dawˇ nyi puiˉ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ce k'ai puiˉ ve htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo g'awˬ k'ai shiˍ k'ai laˇ g'a ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Yeˬ chehˇ tcuh laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo htawˇ le, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ shu htaꞈ kaꞈ g'a kaˇ piˇ tuˬ awˬ pon caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Haꞈ pehnˇ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo haˍ g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ve a loˍ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ chehˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, g'a kaˇ peuˬ ve bon hkawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ g'aˇ hpehꞈ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ htawˇ, caˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ peuˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ,